Oras madihita sa luhut na, tabara de maruhan ang pikirat tala tumangihon hata ni debata, martangi ang bahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na ruhan. Ima na mga ramuti ati-ati ng pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamak karungan sa hapursiyaon, hata ni debata nagabi turbo jabita, di minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis, pada tanggal 5 Agustus tahun 2021, init dusian Evangelium Johannes Bidun Napawaluhon, membukasan ayat 20, rodi ayat 26. Songonom mah didok desi. Asa dinamak katahoni ibana, torok mah gabi porsia di ibana. Dungi didok Yesus mah tuah kajahudi, nawang gaya porsia di ibana. Mulumiak kamu di bagasan hatakku, sitong mahamu hisiaku. Dungi tado muna mana sitongi, jala paluau nina sitongi mahamu. Jadi dia lucana sida ma ibana nin nama. Pinopar ni siya Abraham duhami, dangduk kami mengadup di halak. Wasa dohonomu paluau mahamu. Dungi diduk Yesus ma mengalusi. Na tutusi tutudo na hodokot to hamu, hadu bani dosa do gadup na mangula dosa. Dada totong hot di bagas angko hatuban, anakido di si totong. Molo di palua anaki hamu, na malua si tutupa hamu. Ido sahat na. Hawa karungan sa porsiyaon, nagabi topik ni Jamita di minggu tanggal 10 Agustus tahun 2021. Ima debata na paluahon. Damang dainang dongan sah porsiyaon dinlah mamuka jami tahun jubulu magpasaha sada ilustrasi manang barita namar dongap puda totu namar perdomuan tutup jami tata di bagasan tikion sokonom madiruk di bagasan sada barita di sada persikolahan arong masahala guru agama Kristen na mangalihon tugas tuakka muridna. Didok matuakka muridnai asa gadup na sida mabuan sada kantunga plastik dong tomat manang piga-piga biji. Dung jupang ari marsugut nai didok guru nai matuakka muridnai asa disuraton akka ganup dosa na dung hia diulahun na sida. Dungi las ditempel homa akka guar-guar ni dosa na sidorak nai tutom mati manang piga dosa na nasaima gurang ni tomat na dia masuk tu kantonga plastiki tutu marasing-asing do gurang na bindua na sida ganup marsada-sada aron na buat otik aron na buat gudang tidak guru nema asa dibuat na sida ma tomat na di bagasan plastiki manang tudi na sida lao tu persekolahan marang tu jabu lamar siajar dohot lamurpi ikko sedibuah-buah ma kantunga plastik na marisi tomati dang bui tadi kurun naside damang renang dimulanai tung macimurarwi tidak rohaniakka dadanaki lahu mangulahun edidok ni kuruna alai dung dabuk masa minggu arom managay persoalan nggak mulai busuk beton mati ujungnya saya bawa mana sida dungi di suku nasida ma guru nai buhana ma bahenu nasida tu tom mati ay nggak busuk jala bawa nasida dungi di suku guru nai ma pilit tamu ma dia nutu mangun manipan tomat da busuk manang mang belok kosa dungi lasuri ma ada naki mangalusi tumagum ma dia blokon aidang tertahun bau na busuki las di patorong guru naima tunasida turus tusima guru ni jolom ma nasa di parataho tu dosa dimulanai macen yang do dihilala lahom manguda dosai alai dung lam liling kebe susah maibana susah rohana susah na pikiran na alani i duminggan tu dia blok ko jolomai sudi akka dosana akka somalan na sudingkani tumagod di bana baubahon rohana unang be holo ibana
di parhatuban dosai. Hawa karongan songonima barita na madunga puda na tatangyo di baga setekyon. Tutu sahali tung macay met sederhana do barita ini an. Alimulo tarimangin sada na tung macay rekod do itu hita. Alana tung macay jojot do sulmay lalap sa di parlalapan di parhatuban ragam yak kahasomalan na sudinggan ima kadusa. Sadi etong ibana do nang malua ibana. Di etong ibana do ala Kristen ibana. Natung gabi si hagijak konon ibana. Hapai Kristen pe ibana songon edetai lala do ditedong ibana dalan habakwani. Tangarong hamu baun. Ujung narebok sendiri ibana memikiri. Aran yakka dosa na sendiri. Tulus tusima na taida sa terpuca bitaw. Ima uju na pinasahan ni Tuhan Yesus pangajariun tuaka hala Jahudi. Ima taringot tu haluhaw. Takas do ni dok Tuhan Yesus. Pabua ibana do panodang ni portibyon. Tung mace godo huaso pangajariun ni Tuhan Yesus tuaka natoropi. Adul marasing sianaka si boto surat nang kahal aparisi. Hinurhon ni mace torok do bilangan di ahlak Jahudi nagaya porsetu Tuhan Yesus. Dungi hamba karungan laos diudi Tuhan Yesus dungu sei mengajari akana porsi dia ada upan akana seporsia. Laos didok ibadah do tuakana toropi. Molomia kamu di bagasan hataku sitong mahamu hisyaku. Dungi tadamuna ma nasitongi jala paluaw ni nasitongi mahamu. Hawa karuangan sada paduhan na paduguan haporsyaw do paduhan ni Tuhan Yesus asa lamanad na sida di Tuhan Yesus ima na mangalihon haluawn jala Yesus do nasitongi dangarong nasitong iya so Tuhan Yesus Kristus salihon hasitong ani alay di naubigi gabi tubur sukun-sukun siya nakka naso makaporsya Tuhan Yesus naubigi pangajariw ni ditiki wasa pula dohnon nasoni takas dunian detu siya kanatorobi iya padohan haluaun na hinatahon ni Tuhan Yesus ditiki dada haluaun secara politis alay haluaun ni partodiodo alay dirajumi hal Jahudi do nasida bangso na terpilit bangso nang malua alan iya maralo do torohan nasida paduhan ni Tuhan Yesus Kristus idu ubahin laos di do nasida ma so na tersurat di ayat 33 pinopar ni si Abraham duhami dangduk kami mengaduk di halak puasa do konobo paluaw mahamu dabang dainang dongan sah porsyaon hasitong na laos gabi sada sipasingot do paduhan ni Tuhan Yesus itu akahala Jahudi tuturo na sida pinopar ni si Abraham amani saluhut akana porsya alay adul marasing do pangkalaw na sida siyan si Abraham iya si Abraham siap percutuan do ibana maka porsyai di bata na jumadihon nasa na adong alay mulu hal Jahudi ditiki torok do siyan nasida holan na patuduhon haporsyaon namar palesem dak tutu nasida maka ngoluhon haporsyaon nang ujanakon nai alani asabu tarjakon nasida haluaw na sasitong na ikut jakono nasida do Mesiasi ima tu hatta Yesus Kristus alay dak songoni di patuban nasida mulu taruti musim majaha di ayat 37 baru di ayat 50 sia dia potoho do desi na ditulak nasida do Tuhan Yesus ditulak akka halak Jahudi dengan saporsyaon lahu pada sipon padohan nai laos diuduti Tuhan Yesus do musim madok hatuban di dosa do ganupna mangula dosa lapatanda tutu dang adong jolom mana asing na parhatuban bangsa Jahudi alay sa sitong na nung nga de parhatuban dosay na sida jala dang tugdugo na sida paluaho diri na siya dosay
turusan na hambak karungan mulo jolma di parhatuban dungan na jolma na buidu ibana da saratiki paluahu dirina siya parhatuban ni alani guguna manang alani harana asing alai mulo jolma na di parhatuban dosa dang bui ibana malua sian dosa nai mulo soala na pinalua ni si paluai ima Tuhan Yesus songon na dirok ni Tuhan Yesus mulo di palua anaki hamu na malua si tutuma hamu karungan sian paduhani tung macetakas do buya tusatta babua ia haluaun hola di bagasan huaso ni guar ni Tuhan Yesus tu dangarong jolma na tu guguna paluan alani dosai ia soholan alani Tuhan Yesus Kristus tutudu nu ngarijakon hala Jahudi patek di bata alai dang tuk patiki paluahun nasida di bahini rodo Tuhan Yesus paluah jolbai dang nama dok nasorikot patiki balik satahi nunga dipasikop Tuhan Yesus hajonjongan di patiki rikot situ turu patiki adi bataro na mangalihon patiki marhiti-hiti si Musa alai naduk paluah jol masa dosa dohot hamaguan dada patik alai di batasan diri itu di batado na paluah jolba sia dosa nang hamaguadi hamo karuangan sahur siaung turpu jamita idio bason dongot tahi di pasahat mardonok kontuari kemerdekaan di pangsota imbeda tanggal 10 Agustus nenengro bohoma 76 tahun dung merdeka bangsot tahun totulas dorohat tadi si hamulai honot tadi jalalas ido si hadir da konotta songon tersurat di pembukaan ni Undang-Undang Dasar 1945 babua ia haluauni alani asini ruhani di patadui damang denang nunga gabe bangso na merdeka hita dangarong bangso na asing na parhatu bang bangso tau alani i songot bangso ng merdeka naay matapaki tiki habisuhon ng gugutta lapatupahon ragam haulion di tongkatungan ni bangso tau tatangyakon akka panggongkomi asa marbisuk dalam margugo na sida manguluhon hita taajari jala tapasikolahon maka yanakota akka pinopertay asa gabi yanakon na marbisuk lahu manguluhon akka nadumingkan tujuan nyari ito katungan di bangsot tau jala tongon duaingon dihamasa ni pandemi COVID-19 hita totu sialan asumar nasal pudu pion marukil do hita jala opis ada paraluan nekon siarupat tadokon alani i taului me akka tutuan nabinahin ni pamaretta nang pada medis jala semanotong matabuan di bagasat tanyakta asa malua hita sian pahatubanan di virus coronaon asimaruhan itu hattanian malua hita sian pandemi COVID-19 sian lapang denang dengan sahpur siaon di bagasan guarda itu hatta Yesus nunga taktas pita tusi haron Tuhan Yesus Tuhan sianganon iba mabuan haluaun tuhita ganup jolma naolo porsia di iba dangarong dalan na asing natuk paluha kita iya soholan Tuhan Yesus Kristus di bagasan guarda Tuhan Yesus tuhita gabiaka sesianna alan i ganup akan terguar kita gabi sesianna unang bagabi kijang ruhatta alai gabi sesianna burju bahita sesianna sere marroha jala tuku marhapur siaw tabatuduhum ma tutudu hita hala Kristen na marsidudu na mangihutton parangin ni Kristus di portibion songon parsuron na tuhita asa gabi sira dohot parodang nakpe di portibion depi hita alai dan gabi sudat hita patuduhon hata dion di hapor syotay taingot ma saliling hita maringat di portibion ya jolub mana porsyay nang majalo haluaw ni turus dui songodekke na di laut nakpi acim deni aik lauti alai dan gabi doho acim
daini deki asing mojo molo ikan hasin hamu karungan nanti songo-songo lima ngurunya karena porsiai nak pemaringan di pertibion nalilingkuman ni ragam pangalaho nang dusay ale unang ma sarobba kita duho pertibion unang ma taylayla hita unang ma ono di parhado badusay hita taingot ma nunga di padua Tuhan Yesus Kristus hita siya dusa nang hamaguani marhiti mudarna na durus dihau biraw silangi tung maciar garu hita ditubus alani manotong mahita patuduhon parangi anak di dipata anak hatirun nang majalu haluani huhud hati dakoma babua dipatado na paluaho kita Tuhan Yesus Kristus do naruto pertibion panodang di pertibion selihon haluaon di ulutta marnigot hatan itu hatta dasar Petrus 2 ayat 10 medidok sokonon ay akan nang malua duhamo alay unang mapinake haluaw ni mangodingi hajahaton songon akan aposo ni dipata matahi atau dia hamu dabang dedang doangan sapor siaon selamat menyambut kemerdekaan ni bangsa tomba hita na papitu punon petoton jala totong matahang uluhon haluaw di hita hal Kristen na lehon ni Tuhatta Yesus Kristus Tuhatta Yesus Kristus pa si palua jala si hukum ni ngurut tema na manotong mangaramoti jala mamasu-masu hita amin martang yang mahida moliate madihuali Tuhan pardika basa na manotong mangaramoti hami disiala dingkan di pasam na paluahu kami sepat hardo barang di dosay paso-paso ramuti pergugui hami Tuhan laho makamolatehon jala makakuluhon haluaon tapi nasahapo di guru dami marhiti-hiti guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus jalo mata yang namin ada Tuhan di pada Jehovah amin.